The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Tikamala awira chonchi mama wa kumalankhula sikumakhala kusowa zochita, koma kumakhala kuamvera chisoni amalawi wosauka amene akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, amene akuluakulu aboma asogoleri alibe nawo ntchito. Asogoleri athu akuno ku Malawi amaganiza za iwo ngati ilipo nthawi imene amamufuna munthu ndi nthawi ya zisankho. Lero alibe nafe ntchito pang'ono. Choncho tikamala awira chonchi ena amaona ngati limakhala kuti tasowa zochita, kapena tikufunafuna chakudya, ndiye tikufuna tihonge mwina aboma. Ine sine mmodzi mwa iwo amene amatchedwa ma-activist, kapena omenyera maufulu, amene amapanga izi ndi cholinga kuti aziopseza boma, akati choncho apite kuseri akalandire ndalama. Ine sine mmodzi mwa iwo. Alipo ena amene amaziyerekeza kuti ni ma-concerned citizens, omenyera maufulu, ma-activist, amene amakhonza kukonza mademo ndi cholinga kuti akudziwa kuna kuti kuseriko iwo wafuna akalandire ndalama. Komana makuti iwo apita akaona ma-servers akumakra, koma chikhalire injo akudziwa kuti lachiwiri lapitalo alandira ndalama kuchokera kwa anthu andale, kuwanamiza Amalawi ncholinga kuti azioneka ngati ndi omenyera maufulu. Ine sindili momo. Ine ndimadandaula kwambiri ndikamuona munthu wakumudzi amene padakali panopa akusowa ndalama yokuti akagulire zinthu chifukwa chakukwera kwa zinthu. Zinthu zafika povuta kuno ku Malawi. Zinthu zikukwera siku ndi siku, nawo amwenye atengerapo mpata omakweza zinthu zimene anagula kale alibe chisoni. Ndipo ine ndimasirira kwambiri moyo wa Maburundi aja akati asathamangisidwe mwina Amalawi ndikupeza komwe akanapeza pena popumira. Koma soka ilo ziko lathu lidawathamangisa Maburundi amene ankawalemba ntchito anthu nthawi imeneyo, amene ankasisa zinthu zawo. Anthu ndikumasangalala muno Malawi. Panopa china chilichonse chasokonekera. Dola imene yafika pa 4,000. Chimanga chimene kunoko kulibe ku Malawi kuno. Mafuta kulibe. Mafuta ndi awa ajanka akatuuza kale tiliana kuti mafuta ndi woopsa. Lero asanduka ngati chakumwa, akungoyikidwa pena paliponse. Ochita control osonawonso nzeru za athera. Kuchokera kuntunda kwa president, kuzafika kwa ma-ministers, kuzafika kwa ma-MPs, kuzafika kwa polisi ndi army. Palibe amene akuziwa chimene chikuchitika. Fetereza wa ma-mega farm akuti akalandira ndi uyu akungoyikidwa mu nsewu. Komanso sakugudwa atu chifukwa boma lopeperalo kuzera ku nduna wa zamalimidwe agriculture amadziwa kale ndi kale kunena kuti fetereza amaperekedwa nthawi amene alimi angozala kumene. Koma tikunena pano fetereza akutulusidwa kumenetu nthawi yatha. Tapitani ku Mzimba mukaone mmene akulirira alimi afodya. Ngakhale nduna ya deputy wa agriculture anapita kumeneko kukayendera alimi abangula kwambiri. Ndipo ngati kuli anthu amene akuzunzikaso kwambiri muno Malawi ndiye alimi afodya komanso anzimbe. Ena ndi awo akuzunzika kutholo ndi kumulanje. Anthu akulu Jerry Estate amene akuzunzidwa kumaopsezedwa. Akakhala mabungwe ndiye awo akupitirizabe kumazuza anthu. Ena ndi awo a Project Hope. Ndibwerezenso inu ango board achireka amene mmayang'anira ku Ngo board. Tapitani mukafufuze ku Project Hope. Panopa ayamba kumaopseza anthu kumalanda matabuleti. Komanso aja amachedwa madata clerk kumadulidwa pay as you earn instead of withholding tax. Ndizachinyengo zimene zikuchitika ku Project Hope kuliwonde. Mwinu munamba mwamvapo kuti munthu akulandira allowance, akulandira ndalama ya contract imene si salary, ndikumaka muudula pay as you earn ngati kapena ndi salary, malo momudula withholding tax. Ziwani kunena kuti chinyengo chili pena paliponse muno Malawi. Ine ndizakhala pamenepa ndizanena chilungamo ndipo sindingazamuope wina aliyense.
kaya ati pali wina ake ati amachokera kunchisi ati ndi private soldier akundifunafuna ine ndipo ndiye ukutaya nthawi yakotu. Iwe si iwe solimbana nawe ndizangokuonesa ndodo kungokusonyeza chonchi kuti ukauze amako zeni. Ine sine maopa wino aliyense ndimamuopa Mulungu. Andi lero pokhala pa Sunday ndikulirira Amalawi amene akuzunzika kopsa, Amalawi amene afika ngakhale kuti apeze ulo matemba amene akulephera, Amalawi amene akulephera kuti akawatumize ana awo ku sukulu, Amalawi amene akulephera kupeza ngayiwa, aboma atachita create umphawi, kuchita create umphawi daladala ndicho linga kuti Amalawi azioneka opempha. Kakwawo syndrome kapena kakwathu syndrome zulo kanali paja pamachedwa pa Malembo kumene lero timachita no launch School of Excellence kwa Malembo. Ndiye ndikumamvesera nkati mauthenga nkumamva kumanena kuti akuti akufuna amange ma School of Excellence 28 districts yonse mumangidwa masukulu. Ndiye funso nkumafusa kuti if that's what you mean, kodi ku Malembo mwamalo sewa amene ali Malawi muno kapena mulilongwe muno ku Malembo kwa pambana chani? What is so special kukamanga School of Excellence ku Malembo? Mungoziwiratu Amalawi kunena kuti ndika kwawo syndrome. Asogoleri athu ndiomvesa chisoni, amati akasala pang'ono kuti atuluke pa udindo amaesesa kukamanga china chake kwawo kuti aziza kumbukira. Ndi zimene zimachitika muno Malawi. Sizoona munthu walephera kwa zaka 5 zonsezi kupanga zinthu mawonders, zitukuko zosiyana zimene anazichita promise pa campaign zalephereka. Lero akukamanga School of Excellence pamene akupita kosanzika pa zisankho zimene zikubwerazi zimene asakufunidwa ndi Amalawi. Chifukwa chilungamo chake nchonena kuti abwana chechakwera musazinamize, musazinyenge, musamvere anthu amene akuzungulirani. Apalibe Malawi olo mmozi olo waku Central Region akukufunani. Anthu akwiyananu kwambiri. Inu mungopanga programu yobera ngati iti izatheke. Ndidane natu paja Malawi wiki yatha kunena kuti muona mafiga amene ati atuluke. Chisankho ichichi registration yake sinaende bwino, anthu alephera kuchita register. Koma lero kukatuluka 7.6 million. Mafiga amene wakuchokera kuti? Ndipo anthu amene wakuchokera kuti? So kairo tili ndi opposition yofoira kwambiri. Instead of kuti opposition yo atuluke, agwirizane, apange chinthu chimozi, akungokhalira kukangana. Aliyense akufuna o president. Ine koma ine chipani changa ndiye pamwamba, ichi chipani changa chindi champhamvu, ine ndiye ophunzira kwambiri, ine ndi amene anthu akundifuna kwambiri. Muthera momo anzanu akukutikitani, anzanu akubandulani, pamene mukuchedwa ndi kukangana anzanu akuphika zinthu zoopsa pansipo. Zisankho izizi si zisankho, ndinakuwuzani kale. Asogoli athu atanganidwa kwambiri. Choncho inu achakwera musanamizidwe ndi anthu ena akanakhala kuti muli ndi ma advisors ena ake abwino, akanakuwuzani chilungamo kuti is not rose. Ndi inuyo zinthu zasokonekera. Apa muli bize kuchita draft bill ya age limit, ndipo tikunena pano ili pa table pa mu office ya Minister of Justice kuipanga craft kuti igwirizane ndi section 86 of the Constitution kuchita target ati 75 years. Koma ukaiyang'ana nkhaniyo kuizunguza kwambiri, kugula mabattery anyiwani kuika mutochi mwako, nkhani yonse kuchita target Professor Arthur Peter Mutharika. Koma anthu inu ndinu anthu ofoira kwambiri. Instead of tackling maliri issues, mukufuna musunge ndalama zokwanira 1 billion ati kuchita target mavenda, ma CSOs, azibusa, kuchita target anthu osiyana ama MPs kuti akapita ku parliament akapange bill imene akayichite pasi. Unfortunately tini ma MP na ofoira ochokeraso ku opposition amene amangoyang'ana ndalama, masana uno amacheza kuchipani kwawo, usiku amakhala MCP. Ndi ziko lomvesa chisoni koopsa.
instead of you concentrating on real issues. Kodi nkhani za kuchipatala zikuyenda bwanji, nkhani za kuadimak zikuyenda bwanji, nkhani za njala zikuyenda bwanji, nkhani za fetereza zikuyenda bwanji. Kodi ana ambiri amene tikanena kuti sazalephera sukulu aja akupita adi ku sukulu. Kodi nkhani za ngongole zikuyenda bwanji. Mukulimbana ndi zinthu zazi, mukulimbana ndi zinthu zokuti sizakuthandizani. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni maprogramu amene mukupangawa ena ife tizakupangirani ma demonstration ngakhale lero imene iyi bili ya age limit imene mukumuchita target president Professor Arthur Peter Mutharika, president wa DPP, imene iyi tipitira pansewu ngati aliko manjanjawidi ena amene amafuna kumapasa ndalama akalengeza za mademo. Ine sindili momo, tikupangirani mademo opyanso. Instead of looking at the welfare ya anthu a polisi awa mukungwasa musa mukaona kuti ndi akumwerawa, a polisi akumavala jombo zoyasamula ngati mulambawa, awa mukumazunza ku Salima Sugawa. Ndipo ndizomvesa chisoni, polisi ya Salima imakagwira ntchito ku Salima Sugar kuyang'anira kumene koko. Tayi zina amasinthana ndi aku region ku Kasungu, tayi zina amabwera a area fete chifuka nkhani yokonda ndalama, koma kumaka mpasa wa polisi 15,000. Andi tikunena pano pa 15,000 sikuti imakhala 15 imakhala fete, koma amagawana ndi AOC. Kuchokera chaka chatha mu November kudzafika pano a polisi sanalandire ndalama zawo kuchokera ku Salima. Ndipo akafusa kumene koko ukafusa akomanena kuti ndalamazo tinapereka kale kusonyeza kuti akulu ena aja mpolisi momo azija ndalama zija. Koma simmakhala ndi chisoni kuona wa polisi akulephera kumutumiza mwana wake ku sukulu, wa polisi mwana waje akuyenda ndi kabudula ong'ambika thako ndikumaoneka. A polisi ni kuenjezera matabwa mbali ya chimbuzi ndi bafa kuti ana azigonamo. Simmamva chisoni, simamva chisoni mukaona alimi akuzunzika. Instead of tackling those issues, big issues affecting the lives of Malawians, muli busy kuzunza anthu. Andi apa ati mufuna mukweze tollgate through ati program yani yokuti ati kulinji ku Malawi, kulinji kuboma, ndewa simwakhuta kutambwanda zanuko deya awanuko masoseji anuko ndiye mukukakambirana kuti mufuna mukweze tollgate yapalinyeke komanso kwa Chingeni. Ndipo nkumafusa kuti kodi inuyo miti yanu imayenda bwino, miti yanu imayenda bwino inuyo? Ndi chani chimene mwapanga inu pazaka zonsezi chilowere ni mboma kapena the introduction of tollgate? Ndalama zimene zimapita kuti popeza nsewu wadeza Lilongwe ndi nsewu onongeka kuchoka pamene paja kupita ku Baraka kapena ku Blantyre. Tinamva zokuti cholinga cha tollgate ndi kukonzera misewu makamaka imene kuli tollgate ko ndiye nsewu ochokera ku pa Chingeni kupita ku Blantyre, Chingeni kupita ku Baraka kapena ku Chingeni kupita ku Deza kufika pa Kalinyeke kupita ku Lilongwe. Misewu waje mwakonza inu ndiiti. I think mmatitola kwambiri ife ya Malawi, tinafasa kwambiri. Tollgate kulibe kukwezedwa, ndipo siku laje ndi lomwe litionesana inu ndi ineyo palibe kukweza tollgate. Iniyo mmene zadulira zinthu kuno ku Malawi, mavuto mmene alili kuno ku Malawi, inali nthawi yokuti mukanayang'ana zimenezo. Lero mukufuna mutengeso mavuto ena kuwapasaso a Malawi. Kodi kugula galimoto yako ndi chimo? Andi inu mukunyadira zimenezi chifukwa choti mmati mukafika pamene pajapo muli ndi zimbendera zanu, muli ndi maujeni ma ID yanu a State House, mmangodusa ulere kumapita. Koma anthu akuzunzika muno Malawi lero instead of addressing my issues a forex, my issues amafuta, my issues anjala amene anthu akungokomoka, anthu akugwa ninjala muno Malawi ndi kumangomwalira. Lero muli busy kumakakambirana za tollgate. You are very stupid, you are fools. Ndipo iniyo ndinu anthu otemberedwa kwambiri. Lero la mulungu akuyendereni. Anthu otemberedwa asogoleri akunoko ku Malawi. Mulibe welfare ya Malawi, mmangoganizira za inuyo. Mukungoganizira za inu zokuti mudziwe kuti kuli madera ena tikunena panopa magesi 7 years sakuyaka. Iniyo munapitako kuthambani inuyo, munapitako nthawi imeneyo mwina kuli aujeni kuthambani nthawi imene kuli apo Chibingu kumayaka tu magesi. Koma now 7 years down the line
and yet kuli ena aje amatama akonko ati amunulo Redison munulo Redison munulo. Can't you report to government kunena kuti kwa Valansie Chimwalira Kawiriza Tambani kusiku yaka magesi 7 years koma muli mboma momo ndeni kumapanga matama kuti amene he deserves to stand for another term, he deserves another term for what? Mwatitola kwambiri iniyo anthu andali andi sinayembekezere kuti Minister Ahara angapite pa TV ndikumakala nkhulwa ngati alibe mano nkamwa ndikumanena kuti tikufuna tikweze matologate mukakweza uje economy yake itiyo. Many anthu akuvutikira Malawi muno instead of addressing real issues ndi apa mukutenga sondrama zina za boma zokwanira 144 ngati isali 76 ngati isali 80 chakuti billion ndikuenjezera njanje yako nsanje yeti njanje imene inatenga kale ndalama zina kale anthu okuba. That's why ziko lathu sili kuyenda bwino. That's why Malawi asakusangalala nanu muzikoli. Ndepa ngati maprogramu anu obera zisankho tizaonesana nthawi imeneyo koma Malawi sangalole yayi palibe zoopsezana wina watabwera ku nyumba kwanga ndilibe nazo ntchito ine ndiye ndimafuna unyolo kwa unyolo tizamangana one day ine ndine woopsa kwambiri the DC mwana woopsa kwambiri from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.